Najukassaavit? Brøndummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Brøndum attavigiuk. Aap, tassa maannakkut utoqqasaanip plus-35-ni ullumikkut unamminerit tallimaat pulje 1-imi unammisuupput B-67 aamma Utoqqasaat Kangaatsiaq, Kangaatsiaminngaanneersut, B-67 Nuumminngaanneerpoq. Først immikkoortumi siullermi B-67 ataaseraqqavoq. Utoqqasaat Kangaatsiarmiut suli isertitaqanngitsut. Maannakkut B-67-ermiut periarfissarsiorput. Aamma tunniunniarluarpaat kisianni B-67-ermiut. Paanip sinaaninngaanniit arsamik isimmitsissapput. Aap, naa. Aamma B-67 suli paanip sinaaninngaanniit. Kangaatsiarmiut saassussinissamut periarfissarsigaluarput kisianni iluatsinnagu. Maannakkut aamma B-67-ermiut aamma Kangaatsiarmiunit asserneqarpoq. Aap. Kangaatsiarmiunit nummer 9, Pavia Siegstad isertitseriaraluarpoq kisianni målit inuulaarlugit. B-67 periarfissarsingajaavippoq. Kangaatsiarmiut suli periarfissarsiorput. Aamma anivoq aamma. Ingerlatsiniarnermi B-67-ermiut. Aamma Kangaatsiarmiut periarfissaq. Sinaatungaaninngaanniit isimmitsissaaq. Aap, suli Kangaatsiarmiut, ai. Nuka Piitap arsaq assarlualaavippaa. Kangaatsiarmiut isertitseriaraluarput kisianni attoqqillanneqarmat B-67-ermiunit maannakkut hjørnertussanngorput Kangaatsiarmiut. Kangaatsiarmiut isertitseriaraluarput kisianni iluatsinnagu. Maannakkut B-67-ermiut. Marsbach. Kalip. Jaakumut tunniuteriaraluarpaa kisianni Jaakup iluatsinngilaa. Kangaatsiarmiut suli arsaq tigummivaat. Aap, Malik Jeremiassen. Isertitseriaraluarpoq kisianni måli qulaatingaatsiarlugu. Jakob Fleischer, tunniuteriakkani aamma iluatsinngitsoorpaa. Maannakkut nummer 19, Seth Siegstad, saassussigaluarpoq iluatsinnagu kisianni aamma illuatungaani B-67-ermiut iluatsinngitsooraat. Malik Jeremiassen, nummer 7, isertitseriaraluarpoq målit saneqqutiinnarlugit. Maannakkut B-67-imi saassussivoq. Aap, kisianni assersorneqarput Kangaatsiarmiunit, maannakkut B-67 hjørnertussanngorpoq. Aap, aap, nummer 9. Kangaatsiarmiunit tassa Pavia Siegstad, China, Avinngussimi, ilami tunniussigami. Isertitseriaraluarluni kisianni iluatsinngitsooraat B-67-ermiut maannakkut tiguaat. Nuka Peter Ottosen. Kangaatsiarmiut, Kangaatsiaq utoqqasaat periarfissarsiorput. Aap, Kangaatsiarmiut suli periarfissarsioraluarput kisianni. Nummer 6, Jørgen Jeremiassenip anisikkaa. Peter Titussen maannakkut killinganiit arsamik isimmitsivoq. B-67-ermiut periarfissarsiulerput. Peter Titussen Ole Rasmussenimut tunniuteriakkani aamma iluatsinngikkaa Kangaatsiarmiut tiguaat. Nummer 4, Pavia Siegstad. B-67-ermiut maannakkut saassussipput. Aap, kisianni målimiittup Niels Siegstadip ajornartorsiutiginera arsaq tiguaa. Maannakkut kisianni Kangaatsiarmiut periarfissarsiorput. Pavia Siegstad. Jørgen imaluunniit Malik Jeremiassen. Aap, tunniuteriakkani kisianni B-67-ermiut tiguaat. Aap, iluatsingajavippaa. Kangaatsiarmiut suli saassussipput ungasianiit. Nummer 8, tassalu Jonas Lundberg, isertitseriaraluarpoq måli sanaqqutinnarlugit. B-67 maannakkut saassussivoq, kisiannili målmandi tigullugu. Kangaatsiarmiut maannakkut periarfissarsiorput. Jørgen Jeremiassen. Malik. Kisianni B-67-ermiut arsaq anisimmassuk hjørnertussanngorput Utoqqasaat Kangaatsiaq. Aammali kisianni iluatsinnagu illuatungaanut inoqanngitsumut tunniutiinnarlugu. B-67 sinaaninngaanniit isimmitsissaaq aammalumi aallarteqqaarpaat. Aap, Kangaatsiarmiut anisimmassuk. B-67-ermiut maannakkut periarfissarsiulerput. B-67 suli periarfissarsiorpoq. Peter Titussen siuartoqqinneqaraluarpoq kisianni Kangaatsiarmiut assarsorneqarpoq, maannakkut Kangaatsiarmiut periarfissarsiulerput. Aamma Kangaatsiarmiut iluatsinngitsoorput, maannakkut B-67. B-67-ikkormiut tigummivaat. Torfinngooq imaattussavaat. Aap, Kangaatsiarmiut maannakkut frisparkertussanngorput. Malik Jeremiassen isimmitsissaaq. Ala, stolpiinnarlugu isimmikkaluarpaa kusanavissumik. Kisianni stolpertooramiuk maannakkut tassa B-67-ermiut imaat, arsamik isimmitsipput. Kangaatsiarmiut nummer 9-taata Pavia Siegstadip anisikkaa maannakkut B-67. Maannakkut tassa, aap, tassalu Malik Jeremiassen. Tunniuteqarnini iluatsillugu siumut ingerlakkamiuk. Isimmitani målinut, målip tungaanut, målinut iserpoq. Taamaalilluni unammisut naligiilerput 1-1. Minutsit tallimat sinneqalaarput unamminerup naammassinissaanut, unammisut naligiilerput. Maannakkullu frispark B-67-imut. Kangaatsiarmiut sungiusaasuat dommerimit oqaluunneqarpoq arlaatigut oqaatsitsigut oqaasilersorsimassarmat. Maannakkut B-67-ermiut frisparkilerput. Minutsit tallimat Sekundilu ataaseq unamminermi sinneruppoq. Tiggarput dommeri ala. Målit uniulaanngualaarlugit. Immippaa. Kangaatsiarmiut periarfissarsiulerput. Avian Siegstad maannakkut periarfissarsiortoq. Arlaatigut Ole Rasmussenimit naqarsimammat Kangaatsiarmiut frisparkerput, kisianni taamaakkaluartoq Ole Rasmussen suli ingerlatsivoq. B-67 Nuka Peterimut tuneriakkani iluatsinngitsoorpaa, B-67-ermiut anisimmassuk. Kangaatsiarmiut maannakkut ingerlatsipput. B-67 maannakkut suli ingerlatsivoq. Ala. Kangaatsiarmiut anisimmassuk maannakkut B-67 sinaaninngaanniit ilummut arsamik isimmitsissaaq aammalumi. Ai, tuneriakkani iluatsingajappaa Jakob Fleischerimut kisianni. Attorsimanngimmagu. Nuka Peter Ottosen isertitseriarami målmandi akunnattoortillugu sanimut illikartoq måli isertippaa arsaq. Taamaalilluni B-67 marloraarpoq. Minutsit pingasut sinneqalaartut sinnerupput unamminerup naammassinissaanut 2-1. Malik Jeremiassenip tunniuteriakkani. Tinnikkaa B-67-ermiut anisimmassuk frispark imaluunniit målip sinaaninngaanniit. Arsaq isimmineqarmat maannakkut B-67-ermiut suli ingerlatsipput. Anisimmassuk maannakkut Kangaatsiarmiut sinaaniit isimmitsipput kisiannili tuneriakkani iluatsinnagu. B-67-ermiut maannakkut periarfissarsiulerput, Nuka Peter Ottosen isertitseriaraluarpoq kisianni målit saneqqutiinnarlugit. Maannakkut Kangaatsiarmiut periarfissarsiulerput. Nummer 9, Pavia Siegstad, aamma nummer 6, Jørgen Jeremiassen, periarfissarsiorpoq. Malik Jeremiassen. Jonas Lundbergimut tuneriakkani iluatsinnerpaammi soorluuna iluatsinngikkaat, aap, målspark B-67-imut. Aamma illuatungaanut isimmitani iluatsinngitsoorpaat B-67-ermiut, maannakkut Kangaatsiarmiut frisparkissapput. Imaluunniit Toqusa Kangaatsiaq periarfissarsiorput. Pavia Siegstad siumut. Malik Jeremiassenimut tunniuteriakkani Maliup iluatsinngitsoorpaa, B-67-ermiut målspark. Taavalu aamma illuatungaani iluatsinnagu maannakkut Kangaatsiarmiut periarfissarsiulerput. Malik Jeremiassen. Jens Siegstad. Nummer 19, Seth Siegstad. Aamma periarfissarsioraluarput kisianni suli iluatsinngilaat Kangaatsiarmiut målip tungaanut saassussiniarnertik. Taamaakkaluartoq arsaq suli tigumivaat B-67-ermiut arsaq anisimmassuk. Aap, aamma frispark. Tassalu Pavia Siegstad tigunneqarmat. Maannakkut Miki Jeremiassen isertinneqarsimavoq Utoqqasaat Kangaatsiami. Ai, saa. Attack, torrallattaaq. 1 sekundiinnanngortoq. 1 minutsiinnang-, imaluunniit 10 sekund. Målit naligiilerput. Isertitat. Aatsaaginnaq tassa Pavia Siegstad torrallalluni isertikkaa. Unammisut naligiilerput aammalu taamaalilluni unammisut unamminerat naammassivoq 2-2-mik. Isertitsinerit inerneqarlutik B-67 aamma Toqqasaat Kangaatsiaq tullinnguukkumaarput uani unamminermi. Unamminerit arfinilissaat tassani unammisussaapput pulje 1-imi SAK-2 aamma S-68 1. Assililaartariaqassagikkit immaqa ataatsimoortilluni taakku. Kiugassaavit? Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk.